Cześć, siemaneczko, witamy serdecznie w kolejnym odcinku. Słuchajcie, bohaterem dzisiejszego odcinka będzie ta oto szósteczka, ale słuchajcie, tylko i wyłącznie bohaterem drugoplanowym. Pierwszoplanowym bohaterem będzie pewne urządzenie. Słuchajcie, nie tak dawno, bo z początkiem zimy zgłosiła się do mnie firma Vevor. Na pewno kojarzycie, bo przez cały okres zimowy dosyć sporo było testów pewnego urządzenia tej firmy, a mianowicie ogrzewania takiego postojowego w formie Webasta zasilanego dieslem. Swoją drogą, słuchajcie, bardzo fajne urządzenie. I słuchajcie, firma Vevor zaproponowała mi właśnie, żebym zrobił film testowy tego urządzenia, ale słuchajcie, ja już w tym okresie, oczywiście już mówię z góry, w tym momencie ten film nie będzie dotyczył tego urządzenia, to tylko tak mówię w formie takiego wtrącenia, jakby wstępu. I słuchajcie, wtedy już trochę tych filmów widziałem w internecie, bo przewijało się troszeczkę z testami tego Webasta. Tam, słuchajcie, ludzie tam się bawili z jakimiś wymiennikami ciepła, podłączali pod wylot spalin grzejniki, słuchajcie, kombinowali cuda na kiju. Nie chciałem, tak jak mówię, już po prostu powielać na siłę tego tematu, więc po prostu sobie to odpuściłem. Nie podjąłem jakby rękawic, ale słuchajcie, ogólnie urządzenie bardzo fajne i powiem wam, że sam chętnie bym sobie nawet takie urządzenie zakupił. Ale mówię, ja sobie ten temat odpuściłem. I słuchajcie, ostatnio firma Vevor zaproponowała mi zrobienie testu innego urządzenia i słuchajcie, tu już się troszeczkę zaciekawiłem, przystanąłem i słuchajcie, zgodziłem się. Urządzenie, które dziś będziemy testować, jest to urządzenie w sumie do obsługi auta, bardziej do obsługi jakby kół. No, można spróbować też wykorzystać to urządzenie w innym celu. Najbardziej mi się wydaje dla takich, powiedzmy, zwykłych zjadaczy chleba, nie mechaników. Takie urządzenie może się przydać, powiedzmy, przy jakichś tam drobnych, nie tylko drobnych, ale przy majsterkowaniu gdzieś tam przy aucie takim amatorskim. O co chodzi? Słuchajcie, będziemy testować sobie urządzenie, które w zasadzie ma kilka funkcji. Ja to nazwałem takim małym kombajnem, bo tak, w jednym urządzeniu mamy tak, mamy podnośnik automatyczny, elektryczny, zasilany 12 V. Zasilanie możemy sobie wziąć z gniazda zapalniczki lub bezpośrednio z akumulatora za pomocą przejściówki. Oprócz tego w tym urządzeniu mamy również agregat do pompowania kół. Tam również jest jakaś latarka, no nie ma tylko radia. Ale słuchajcie, w zestawie z tym urządzeniem jest jeszcze jedno bardzo ciekawe urządzenie, które tak naprawdę to urządzenie najbardziej mnie zaintrygowało w tym wszystkim i jest to klucz udarowy, elektryczny klucz udarowy, również zasilany 12 V. Ktoś sobie może pomyśleć, kurde, co taki klucz może odkręcić? Słuchajcie, ja tak samo sobie pomyślałem i dlatego jak przyszło to urządzenie, przyszła do mnie przesyłka, bo przyznam się, że już tą przesyłkę otworzyłem, częściowo przetestowałem, ale przetestowałem tylko i wyłącznie ten klucz udarowy, bo byłem ciekawy jego jakby siły, mocy i słuchajcie, no miło się, dosyć miło się zaskoczyłem, bo słuchajcie, okazało się, że ten klucz udarowy potrafi odkręcić dokręconą mocno dosyć śrubę koła. Dwie śruby odkręciłem, na dwóch tylko przetestowałem i obydwie śruby ten klucz odkręcił. I słuchajcie, bardzo mocno się zdziwiłem. Nie jest to typowy klucz udarowy, znaczy wygląda jak typowy udarowy, ale słuchajcie, zaraz wam dokładnie o tym powiem, także słuchajcie, nie przedłużamy, rozpakujemy urządzenie i powiem wam, o co chodzi. No więc tak, przesyłeczka przyszła nam tutaj w tym pudełku. Ok, weźmiemy sobie całe urządzenie na stół. O, zobaczcie, nawet nie widziałem, że samo pudło może nawet robić za trójkąt ostrzegawczy. Zobaczcie, teraz dopiero też to zauważyłem. Z drugiej strony logo firmy Vevor. Słuchajcie, wszystko w takiej fajnej, poręcznej walizce. Otwieramy walizkę.
I teraz tak, słuchajcie, co mamy w środku? No dobra, słuchajcie, zobaczmy, co tu mamy ciekawego w zestawie. Więc tak. Kabel zasilający, powiem wam, że bardzo długi. Później sobie go zmierzymy, ile tam jest metrów. Przejścióweczka bezpośrednio z akumulatora. Mamy dwie żabki, wejście zapalniczkowe. Tutaj dorzucono nam jakąś czołóweczkę. Rękawiczki robocze. I teraz tak. Pistolet udarowy. Zobaczcie, pistolet prezentuje się tak. Jednym kablem zasilającym, słuchajcie, mamy zasilanie pod pistolet i pod podnośnik. Także tak wygląda pistolet udarowy. Do pistoletu, słuchajcie, mamy dwie nasadki. Tylko, słuchajcie, te dwie nasadki, w tych dwóch nasadkach tak naprawdę są 4 rozmiary klucza. Bo w jednej mamy 17 i 19, a w drugim mamy 21 i 23. Osadzenie, słuchajcie, na kluczu jest dosyć długie, jak widzimy. Więc, słuchajcie, te nasadki, zobaczcie, o, fajnie nam pasują. O, pyk. Także całkiem ergonomicznie. No i słuchajcie, główne urządzenie. To jest właśnie podnośnik. O, zobaczcie, sam podnośnik prezentuje się w ten sposób. Jest stosunkowo lekki, ale słuchajcie, no czuć, że nie jest to że to nie jest plastik, także tutaj, słuchajcie, sam mechanizm musi mieć tak naprawdę, myślę, że w miarę solidny. Słuchajcie, ogólnie udźwig tego podnośnika to jest 5 ton, ponoć jest 5 ton, więc no powiem wam, że tak dosyć sporo. Aha, tu jeszcze możemy sobie wykręcić jeszcze łapkę. Tu mamy jakąś latareczkę. Słuchajcie, wszystko sobie włączamy tutaj z pozycji panelu. Czyli tak, tu widzę, zaraz sobie zobaczymy, wybieramy sobie jakieś jednostki. Także zaraz sobie dopiero podłączymy pod zasilanie. Będziemy sobie mogli tutaj podczytywać. Włączamy urządzenie. To jest od podnośnika up, down, czyli do góry i na dół. Światło, czyli włączamy latarkę i agregat do pompowania kół. I teraz tak. No i tu jeszcze mamy taką, słuchajcie, gumową taką nasadkę na samo tłoczysko podnośnika. Dobra, i teraz tak, słuchajcie, tutaj pod dwoma klapkami mamy tak, tutaj mamy jakieś akcesoria do pompowania. Widzimy, że, słuchajcie, tak, mamy dodatkowe bezpieczniki. Bezpiecznik, przypuszczam, że pewnie się mieści tutaj w samej tej wtyczce. Także widzę, że mamy jakieś przejściówki do pompowania piłek. Tutaj te przejściówki. No, coś tam można popompować. To na pewno jest do jakiejś piłki, nie wiem, może jakieś materaca. Także takie dosyć szerokie zastosowanie. Z tej strony, zobaczcie, mamy tutaj przewód do pompowania kół. Czyli tutaj chyba zakręcamy tak. Nie wiem, czy jakaś przejściówka powinna być, czy nie. Zaraz sobie sprawdzimy. No i tutaj, słuchajcie, mamy przewód, pod który podłączamy ten przewód zasilający. Dobra, także tak, na razie zwiniemy sobie ten przewodzik od pompki, też będziemy sobie go testować. I wszystko tak w sumie, powiem wam, dosyć ergonomicznie. O. No i dobra, słuchajcie, to tak. Pierwsze co, to przetestujemy sobie podnoszenie, albo nie, wiecie co?
Najpierw przetestujemy sobie pistolet. Przetestujemy sobie pistolet, a później przetestujemy sobie podnośnik i na sam koniec już pompowanie koła. Tylko że teraz tak, słuchajcie, ja tutaj, żeby nie obciążać akumulatora klienta, słuchajcie, podłączę sobie całe urządzenie za pomocą tej przejściówki pod mój akumulator. Taki mam tutaj taki dodatkowy, który używam w warsztacie, także tutaj nie będziemy tutaj nadwyrężać akumulatora klienta w Audi. Także użyjemy sobie mojego prywatnego akumulatora. Dobra, słuchajcie, to co? Przejdziemy do auta i robimy test. No dobra, słuchajcie, zaczniemy sobie teścik. Słuchajcie, ja tutaj nie wiem z jaką siłą dokręcone są dokręcone jest koło. Także zajmiemy sobie dekiel, spróbujemy sobie na żywca odkręcić, później zrobimy jeszcze troszeczkę inny test. Więc tak. Ja sobie tutaj znalazłem jakiś swój akumulator. Ten akumulator nie jest jakiś mega rewelacyjny, ale coś tam powinien trochę trzymać. Dobra. Podłączymy sobie urządzonko. Znaczy tak, zaczniemy sobie od klucza. Ja sobie spróbuję, słuchajcie, tak z partyzanta strzelić od razu poszczególne śrubki. O, zobaczcie, taka szlatereczka od razu nam to się pali. No, nawet fajnie, gdzieś po ciemku na przykład byśmy złapali gumę. Słuchajcie, wyciągamy sobie z bagażnika taki zestaw. No to powiem Wam, że spoko. Zobaczcie, zresztą tutaj świeci nawet. I teraz tak, słuchajcie, dlaczego mówiłem, że ten klucz nie jest takim typowym kluczem udarowym? Ponieważ klucz, słuchajcie, typowy klucz udarowy, taki warsztatowy, po naciśnięciu, słuchajcie, spustu, on od razu zaczyna nam bić. Czyli od razu wali nam udarem, czy to na dokręcanie, czy odkręcanie, od razu przy pierwszym naciśnięciu spustu. Ten klucz, słuchajcie, też się na początku zdziwiłem, jak sobie rozpakowałem ten zestaw i sprawdziłem sobie ten klucz, tak jak mówiłem na początku, to słuchajcie, po naciśnięciu spustu ten klucz nie bije od razu. Zobaczcie. Widzicie? Tutaj się w ogóle praktycznie dobra, bo nacisnąłem lewe, prawe obroty. I słuchajcie, widzicie, zobaczcie, ja tu trzymam palcami i on tu praktycznie w ogóle, o, widzicie, nic nie działa. Dlaczego nie działa? Słuchajcie, ten klucz, z racji tego, że to jest zasilanie 12V, więc tutaj nie ma co oczekiwać jakiejś nie wiadomo mega mocy. Słuchajcie, tu jest rozwiązane to w ten sposób. Klucz najpierw po wciśnięciu spustu musi się napędzić, czyli mechanizm napędza tutaj, słuchajcie, ten mechanizm młotkowy i dopiero w momencie uzyskania odpowiedniej prędkości obrotowej, za czym idzie uzyskanie odpowiedniej siły, czy to dokręcania, czy odkręcania, mechanizm się zazębia i słuchajcie, jest wtedy impact, jest uderzenie. Także słuchajcie, tak naprawdę ten klucz nie nadaje się do takich, powiedzmy, prac warsztatowych, że powiedzmy gdzieś tam przy zawieszeniu. To jest tylko tak jakby do zerwania śruby. No i ewentualnie tam jakieś takiego odkręcenia, ale takiego, powiedzmy, odkręcania śrub takiego stałego, żeby on cały czas walił udarem, odkręcał, no to niestety ten klucz się nie nadaje. Także zobaczymy, jak to wygląda. Także tak, tutaj klucz 17 i spróbujemy sobie z partyzanta, słuchajcie, odkręcić. Czyli ustawiamy sobie lewe obroty i teraz tak, zobaczcie, on sobie uzyska, ja sobie przytrzymam ten klucz, on sobie uzyska odpowiednią prędkość i będzie strzał. O, widzieliście? On sobie teraz strzeli. No dobra, słuchajcie, spróbujemy sobie odkręcić pierwszą lepszą śrubę. Uwaga. Zobaczcie. No bez najmniejszego problemu się udało. Zobaczymy drugą. Poszła. No powiem Wam, że naprawdę, ale
Słuchajcie, nie uprzedzajmy faktu, bo ja tak naprawdę jeszcze nie wiem, z jaką siłą te śruby były dokręcone. Zrobimy sobie, słuchajcie, teraz inaczej. Zrobimy sobie teraz taki test. Śruby ogólnie są suche, one nie są niczym przesmarowane. I teraz tak. Ja sobie wezmę klucz dynamometryczny. I teraz tak, pamiętacie, z jaką siłą powinny być dokręcone śruby nakrętki koła? No mniej więcej około 120 Nm. I teraz tak, ustawimy sobie klucz dynamometryczny na 120 Nm. No i jest. Mamy 120 Nm. Mam nadzieję, że to będzie widać. No uwierzcie mi na słowo, jest 120 Nm. I teraz tak. Ja sobie zrobię jedną rzecz, ale ci co, tu sobie wezmę swój klucz do kół. Weźmiemy długie pokrętło. I słuchajcie, ja zrobię tak. Poluzuję sobie wszystkie tutaj te śruby pozostałe, czyli zostały nam 3 śruby. I delikatnie dokręcę. Ok. Wkręcimy sobie te dwie z powrotem. Kręcimy sobie te dwie z powrotem. Zobaczymy jak na nakręcanie. Dobra. Czekajcie, sobie tu zaciągnę jeszcze ręczny. Ok. I teraz tak. Klucz dynamometryczny mamy ustawiony na 120 Nm, czyli tyle, ile powinno być koło dokręcone. No, tu już troszeczkę więcej jest, czyli klucz się troszeczkę mocniej walną. Jeszcze raz sobie poluzuję delikatnie. O, powiem wam, że ma dowalenie. Ja pierdzielę. No powiem wam, że jest cholernie mocny ten klucz. No ale dobra. Więc mamy na 120 stopni i po kolei dokręcamy wszystkie śrubki. Ale powiem wam, że już gdzieś tutaj koło może być spokojnie dokręcone dużo, no większym momentem i ten klucz sobie spokojnie poradzi. No dobra, mamy 120 Nm. Tak jak było, tak jest. Ja sobie od razu klucz oczywiście luzuję, żeby nie nadwyrężać sprężyny. I teraz tak, słuchajcie. Zanim odkręcimy koło, to słuchajcie, wypróbujemy sobie sam podnośnik. Podniesiemy sobie auto do góry. Także mówię, ogólnie no powiem wam dosyć lekkie urządzenie. Zmieści się z nasadką, z tą nakładką, czy nie zmieści? Nie, trochę za wysokie, bez nakładki muszę mieć. Ok. Centralnie jest pod miejscem do podnoszenia. Minimalnie sobie tutaj mogę jeszcze to... Czekajcie. Minimalnie wykręcić. O. Dobra, to nam nie podejdzie. I teraz tak, czekajcie, z której strony mieliśmy zasilanie? Z tej strony. Dobra. No powiem wam, że tego klucza naprawdę jestem pod wrażeniem. Ok. No i dobra. Więc tak.
urządzenie włączone. No i co? Dajemy up, czyli podnosimy auto do góry. Zobaczymy z ciekawości, na jaką wysokość nam podniesie auto. Oczywiście przypominam, że do dyspozycji właśnie mamy jeszcze wykręcaną tą główkę jeszcze z tłoczyska, więc tak naprawdę sam podnośnik jeszcze wyżej może nam podnieść. Znaczy teoretycznie możemy dopasować sobie do wysokości progu, czyli osadzenia miejsca, w którym zapieramy lewarę. No i dobra, to już jest wszystko. To już jest wszystko. Jedyny chyba minus tego urządzenia to jest to, że jak on już dojdzie do granicznej wysokości, górnej czy dolnej, znaczy dolnej dopiero zobaczymy, no widzę, że teraz górnej, to on w tym momencie rozprzęga chyba sobie w środku mechanizm i dalej sobie mieli. Nie wyłącza się automatycznie, musimy sobie go automatycznie po prostu wyłączyć, naciskając jeszcze raz przycisk up. Z tego co widzę. Dobra, no to co, auto mamy podniesione. Ja sobie, słuchajcie, tradycyjnie na wszelki wypadek podstawię kobyłkę. Ok. No i tak. Przepinamy zasilanie. Przepinamy zasilanie na odkręcanie. No i chwila prawdy. 120 Nm. Myślę, że bez problemu sobie poradzi. No tak, słuchajcie, ja sobie wcisnąłem na dokręcanie. No to teraz będzie mocno dokręcone. O, Jarek. To są te dwie śruby, które dokręciłem teraz tak naprawdę. Zapomniałem przełączyć. Ale poradziło sobie. No i dobra, te trzy śruby już mamy dokręcone normalnie na 120 Nm. Dobra, jeszcze się upewniam, czy mamy na odkręcanie. Uwaga. No nie ma o czym mówić w ogóle. No powiem wam, że klucz jest po prostu rewelacyjny. No klucz jest po prostu rewelacyjny. Naprawdę, jestem pod wrażeniem. Dobra, słuchajcie, zakładamy kółko. Już miałem chwilę konsternacji, myślałem, że trochę za szybko go pochwaliłem. No ale po prostu nie przełączyłem na odkręcanie, tylko zostawiłem na dokręcanie.
Także powiem Wam, że no, urządzenie naprawdę daje radę. Nawet słuchajcie, sam ten pistolet by mi wystarczył w aucie. Podnośniczek, też fajna sprawa, nie trzeba się tam siłować z lewarkami, czy tam skręceniem tym nożycowym, który z reguły jest na wyposażeniu większości aut, fabrycznym wyposażeniu. Ewentualnie taki pompowany w formie żabki, ale z reguły w zasadzie praktycznie nikt nie wozi takiego żabkowego. No i dobra, teraz sobie dokręcimy kółka. Delikatnie, chociaż delikatnie. Dobra. Tylko się upewnić, że jest dokręcone. Dobra. No dobra, słuchajcie, opuszczamy auto. Musimy przepiąć zasilanie. I lecimy w dół. Sam pistolet jeszcze ma poziomicę. Tutaj w sumie nie wiem po co poziomica, ale jest. Ale ktoś chciał robić bardziej precyzyjnie. No jak widzicie, tak samo jak na podnoszeniu, tak samo na opuszczaniu, widzicie, urządzenie samo się automatycznie nie wyłącza, po prostu już rozprzęga tutaj mechanizm, ale dalej, słuchajcie, dalej silnik kręci, więc musimy sobie po prostu manualnie sami odkręcić. Dodatkowo jeszcze, słuchajcie, tą latareczkę sobie tylko w sumie jeszcze sprawdzimy. A, zobaczcie, tu mamy jedną latarkę, czyli przy samym podnośniku. No powiem Wam, że też fajny bajer, przemyślany. A, jednocześnie tutaj świeci. Czyli tu jednocześnie nam świeci latarka. No nie jest jakaś mega oszałamiająca, ale powiem Wam, że wystarczająca. I tutaj. Także powiem Wam, że fajnie, spoko. No i dobra, słuchajcie, więc tak, to mamy przetestowane. Oczywiście jeszcze sobie sprawdzimy koła. Ja jeszcze raz muszę sobie klucz ustawić na 120 N. Ale przypuszczam, że pewnie będzie więcej dokręcone, bo klucz nam pewnie pyknie od razu. 120. Zobaczcie, jest 120. Tu mamy 120, odnośnik do zera mamy. Przypuszczam, że będę musiał sobie pokrętem sztywnym troszeczkę poluzować, żeby było odpowiednią siłą. Tak. Czyli klucz nam trochę mocno dokręcił. Dobra, czyli sobie zluzujemy wszystkie śrubki. Ok. I teraz sobie już dokręcimy tak, jak powinno być. Powiem Wam, że pierwszy raz od bardzo dawna dokręcam koło kluczem dynamometrycznym. Jeszcze raz sprawdzimy.
Dokładnie te 120 Nm w tym przypadku troszeczkę może być za mało. Ja sobie delikatnie jeszcze po swojemu minimalnie poprawię. Ale troszeczkę. Dużo nie trzeba. Ok. No i dobra. To mamy przetestowane. Także słuchajcie, zostanie nam jedynie tylko jeszcze przetestować pompeczkę. Przetestujemy sobie jeszcze pompeczkę. Pompeczka schowała nam się tutaj. Ok, byłaś, tak tu się zaplątała. Dobra, możemy sobie jednocześnie tutaj włączyć lampeczkę, żeby było ciemno w trasie. Zobaczymy, czy to w ogóle działa. Ciekawy jestem, czy w ogóle, czy to pokazuje ciśnienie. Nie, pokazuje, zobaczcie, mamy też tutaj manometr. Także pokazuje również ciśnienie. No to kurde, powiem wam, że rewelacja. Ok, ile mamy? 1,95 bara. 1,95. Wiecie co, ja sobie sprawdzę jeszcze, czy on dobrze pokazuje. czyli niecałe 2 bary. Dobra, czekajcie, odkręcimy to. I sprawdzimy tutaj manometrem. No i tak jest, zobaczcie. Także pokazuje idealnie. Słuchajcie, ten ogólnie pistolet do pompowania, on jest zaplombowany, on jest nacechowany, także on jest... on kiedyś pracował na stacji diagnostycznej, ale pokazuje idealnie. No i dobra, słuchajcie. Pyk. Ustawiamy sobie, ustawiamy. Czekam, aż sobie dobije po prostu i wyłączymy. Już są 2 bary. No i dobra. 2,2 bara. Powiem wam, dosyć szybko napompowało. Podpompujemy sobie troszeczkę jeszcze, nawet troszeczkę więcej skoczyło, nawet lepiej. Mamy 2,25. Przy odkręcaniu troszeczkę powietrza nam jeszcze minimalnie. Dobra, tak zostawimy. Dobra, zakręcamy kapturek. Lampeczka nam cały czas fajnie oświetla miejsce nasze robocze. No i dobra, słuchajcie, no i co? Jak myślicie? Fajny sprzęcior? Powiem wam, że mi się wydaje, że zarąbisty. No więc tak, słuchajcie, robimy małe podsumowanko. Przyznam się szczerze, że nie spodziewałem się, że słuchajcie, ten sprzęt będzie robił tak dobrą robotę. Słuchajcie, nie dość, że mamy bardzo mocny 5-tonowy podnośnik, który podnosi bardzo wysoko. Oprócz tego, słuchajcie, mamy jeszcze wykręcaną głowicę z tłoczyska, także możemy sobie dopasować nawet, słuchajcie, do wysokiego auta. Tutaj wysokość podnośnika.
Mamy agregat do pompowania kół i nie tylko. Oświetlenie strefy roboczej, góra i tutaj słuchajcie dół. No i słuchajcie, to co mi się najbardziej słuchajcie w tym wszystkim spodobało i nawet ten zestaw słuchajcie kupiłbym nawet dla samego tego słuchajcie tego małego wariatuncia słuchajcie. Ten pistolet słuchajcie zrobił na mnie największe wrażenie. Nie spodziewałem się, że coś co jest zasilane 12 V może mieć tak słuchajcie ogromną moc. Oczywiście to jest moc tylko uderzeniowa, taka chwilowa, ale słuchajcie, ten pistolet, no tak jak mówiłem, służy tak naprawdę do zerwania śruby, ale później jak już się zerwie, to też ją do końca potrafi wykręcić. Nie jest to tak jak zwykły, tradycyjny pistolet udarowy do strzelania i do ciągłego uderzania, do ciągłego impaktu, tylko do zerwania śruby. Później jak śruba już się poluzuje, fajnie nam ten pistolet potrafi nam odkręcić śrubę. Także powiem Wam, sam ten pistolet po prostu robi rewelacyjną robotę i samym tym pistoletem jestem najbardziej zachwycony. Cała reszta też spoko, ale pistolet no po prostu jest rewelacja. No tutaj wiadomo też pomyślano również o funkcjonalności samej walizki, tak jak wcześniej wspominałem, trójkąt ostrzegawczy, ale mamy również słuchajcie 3 takie punkty z rzepami i słuchajcie, umieszczając walizkę w bagażniku mamy pewność, że walizka nie będzie nam się walała po całym bagażniku od jednej burty do drugiej, tylko fajnie, stabilnie będzie nam słuchajcie leżała w bagażniku. No, także słuchajcie, tak jak patrzyłem na stronie Devora, cały zestaw między 400 a 500 zł gdzieś mniej więcej kosztuje. I teraz tak, słuchajcie, tutaj ważna informacja dla Was. Pod filmem, słuchajcie, w opisie będziecie mieli link do tych zakupów. I słuchajcie, wchodząc przez ten link tutaj w opisie pod tym filmem, słuchajcie, będziecie mogli sobie zrobić zakupy 5% taniej, z 5% zniżką, także no, zawsze coś. Także serdecznie zapraszam. No i słuchajcie, no co, no moim zdaniem sprzęt rewelacyjny. Nie mówię tego dlatego, że reklamuję ten sprzęt, czy robię jego test, znaczy w sumie no, robię test, nie wcisnąłbym Wam jakiegoś kitu. Powiem Wam, że ja bardzo chętnie kupiłbym ten sprzęt, wrzucacie do bagażnika i tak naprawdę w razie czego, no teoretycznie, to tak naprawdę nawet w garniturze wychodząc z auta jesteście w stanie sobie nawet zmienić koło. Także no, automatycznie podnosi Wam podnośnik, oświetlenie strefy roboczej. Możecie sobie w razie potrzeby podpompować agregatem. No i słuchajcie, ten rewelacyjny wariat, dzięki niemu odkręcicie i dokręcicie koło. Także super. No i 2 nasadeczki praktycznie z wszystkimi wariantami rozmiarów na śruby czy nakrętki do kół, do mocowania kół. Także słuchajcie, myślę, że warto. Dzięki za uwagę. Trzymajcie się. Cześć.